Mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Os wyt ti'n defnyddio Windows 8, mae modd I ti gael cyfran sylweddol o rhyngwyneb yn y Gymraeg. Mae hyn yn berthnasol I Windows 8.1 a Windows RT 8.1. Mwyn newid iaith ar ddangos Windows, neu mwyn ychwanegu bysellfwrdd, y peth cyntaf i'w wneud yw ychwanegu iaith I dy restr ieithoedd. Dilynna'r camau canlynol. Os wyt ti'n defnyddio llygoden, pwyntia at gornel isa y sgrin ar y dde, a symud y llygoden I fyny gan glicio ar Change PC Settings. Os nad wyt ti'n defnyddio llygoden, gelli di symud y fus o ochr dde y sgrin, tapio Settings ac yna tapio Change PC Settings. Clicia ar Time and Language neu Region and Language ac yna clicio Add a Language. Pora mwyn dod o hyd I Welsh yn y rhestr. A'i hychwanegu dy restr ieithoedd ac yna clicio ar Options. Clicia Download. Mae'n bosib y bydd y broses o lawrlwytho yn cymryd peth amser, gan ddibynnu ar dy beiriant a maint y pecyn rhyngwyneb iaith. Y peth nesaf, mwyn newid iaith ar ddangos Windows 8, sef yr iaith a welid I gan amlaf yn Windows 8 ac mewn apiau, yw dilyn y camau hyn. Os wyt ti'n defnyddio llygoden, pwyntia at gornel isaf y sgrin ar y dde. Yna symud y llygoden I fyny, clicio ar Settings ac yna clicio ar Change PC Settings. Os nad wyt ti'n defnyddio llygoden, gelli di symud y fus I mewn o ochr dde y sgrin, tapio Settings ac yna tapio Change PC Settings. Clicia ar Time and Language ac yna clicio ar Region and Language. Clicia ar yr iaith rwy ti am I osod yn yr iaith ar ddangos, sef Cymraeg. Clicia Set as Primary mwyn symud yr iaith I frig yr rhestr. Rhaid I ti nawr all gofnodi, ac yna mewn gofnodi mwyn cwblhau'r dasg. Y tro nesaf byddi di'n mewn gofnodi, bydd popeth sy'n gallu cael ei weld yn y Gymraeg yn ymddangos. A dyna'r camau I ddilyn I osod dy Windows 8 i'r Gymraeg. Os wyt ti am wneud hyn yn y gweithle, dyle ti holi yn gyntaf os oes modd gosod y math hyn o raglenni ar dy gyfrifiadur. Mewn rhai gweithleoedd, dim ond y staff technoleg sydd ar caniatâd I wneud hynny. Mewn sefyllfa felly, anfon dolen y fideo hwn at y staff cymorth technegol a gofyn iddynt osod pecynnau rhyngwyneb iaith Microsoft ar dy ran. Wyt ti hefyd yn defnyddio Microsoft Office? Edrych ar ein fideo mwyn gweld sut mae modd cymreigio'r meddalwedd hwnnw hefyd. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg gwybodaeth yn bwysig. Beth am ddefnyddio acenion Cymraeg yn holl raglenni Windows? Gellir gweld fideo ar sut I wneud hyn a llawer o bethau eraill trwy fynd i'n gwefan.